Chicas, ¿por qué se tardan tanto en responder, chicos? ¿Qué verga se contesta después de un jaja? ¿Ustedes qué responden después de los jaja? Yo después de ver cómo defendía a alguien que al final sí terminó siendo lo que decían. ¿A qué te dedicas? Soy modelo en Instagram, ¿y tú? Yo soy soldado en el Call of Duty. ¿Y tú te enojas con facilidad? Yo. Te eliminé del Face porque estaba enojada. Agrégame. Hada según Disney, Hada según Guillermo del Toro. El ramen en Latam. ¿Cómo adoptar sin tanto papeleo? Así se robaron a mi perrito y solo fue a cagar afuerita. Sigue así, te esforzaste mucho. Eres una persona realmente increíble. Si alguien no te lo dijo por estos días, vales mucho y eres muy importante para mí. Gracias por tu esfuerzo en el día a día.